gaw. Shan hpe hpya sha na, anhte ringchying galu kaba wa na lam. Holy Communion. Dai poi daw mingala wa anhte kaw rawng ai. Communion dai. Rai she, anhte gaw moi mau mwi le i. Nga shaga wa ngu, anhte ginru ginsa yu wa shi le. Wai. Moi le i. Moi she ngu saga anhte na shan hpyi lang le. Dai hku yu wa le, anhte hpe, dai nam ni dawk ra, lam ngu n nga prat. Rai jang gaw, ndai shawng gaw anhte hpe nga shaga ngu wa, nga gaw rai na, shinggyim masha ga chye madat ai langai mi dai wa, lam woi yu wa ai da, mau mwi. Dai hku yu wa hte nang de anhte nga ai Mali hkuga de du wa ten hta she, ya dai ni kaw na gaw, nanhte ni ngai hpe hpya sha marit. Nga wa mahtang. Nga wa mahtang, ngai hpe nye hkum shan sai ni nanhte hpya sha na, nanhte myit hkrum mang rum let na, galu kaba wa mu, nga htet. Dai hpya sha kaw na anhte garan mat wa re gaw, shi na shi amwi ni le i, gumhtaw ni garan la di, ai hku garan mat wa. Dai shi tsun ai ga hpe n madat jang, anhte gaw garan mat wa na. Shi htet da gaw, ndai nye hkum, nye shan, nye sai hpya sha di, nanhte ni myit hkrum mang rum re rau sha, ringchying galu kaba wa mu. Yu, shi htet. Anhte dai hpya sha na dai ni anhte Wunpawng sha ni nga di, kahpu kanau mayu tau ma, makyin jinghku nga di anhte, dai hku myit hkrum mang rum let nga yang gaw, awng dang na. Dai n rai gaw, n rai. Yesu hpang jahtum na shat sha shana tsun ai ma dai, ndai nye shan, ndai nye sai, ndai sha di nanhte ni. Ngai sha re, mau mwi gaw anhte gaw dai hku nga ai. Rai timung, nang gaw Yesu tat tut n tun. Dai majaw, communion mung anhte gaw rawng chyalu. Shi shan hpya sha na, dai masha ni hpe grai hkrit ai, shan mi sha hpang, shanhte lungpu hkan e zut, lagu tsun taw nga. Rai timung, anhte gaw dai mau mwi wa rawng taw chyalu rai sa. Rai jang, ndai communion hte seng ai, the Last Supper, Supper dai mung, anhte gaw rawng nga. Rai jang, ngai gaw ndai nhtan nau n shai hku, ndai hku nan gaw n lang sai le, rai timung, anhte gaw dai rawng ai ngu ai hpe, shadawng mayu ai le ngai gaw. Ndai gaw ya gara laika hkan mung gare n nga, ya an wa ni, shan hpyi laika kaw na tam da nye theology hpan shan u. Rai timung ya, nanhte ma hka jau, nanhte ma san yang, ndai n lawm yang chyawm hpan yu n ga. Ndai she nang jai wa dai dumsa ga ga she shang wa jang, ndai gaw mu ai. Dai yu, ndai gaw hkum tsup ai lam n rai rai nga, anhte a Jinghpaw na, i, dai mau mwi lam, ndai gaw ya, hpya sha lam. Ndai shan shi, shan shi sai hpe, dai gaw anhte, yu shi hkungga tai kau sai. Dai gaw ya, shinggyim masha ni hkrung na matu, i, malai, bai tsun dat.